Dalam rapat paripurna istimewa DPRD Kota Jambi dalam rangka memperingati hari ulang tahun Kota Jambi ke-78 dan Tanah Pilih Pusako Batuah Kota Jambi ke-623 tahun yang digelar di gedung DPRD Kota Jambi Selasa 28 Mei 2024. Ketua DPRD Kota Jambi memeriahkan acara dengan menyanyikan lagu Mardua Holo. Rapat paripurna istimewa memperingati HUT Kota Jambi dan Tanah Pilih Pusako Batuah Kota Jambi yang dipimpin langsung oleh Ketua DPRD Kota Jambi Putra Absor Hasibuan dan para Wakil Ketua DPRD Kota Jambi lainnya. Usai melaksanakan berbagai rangkaian kegiatan paripurna DPRD Kota Jambi, Ketua DPRD Kota Jambi Putra Absor Hasibuan naik ke atas panggung menyumbangkan suaranya untuk meriahkan acara HUT Kota Jambi dan Hari Jadi Tanah Pilih Pusako Batuah Kota Jambi. Putra Absor Hasibuan berduet bersama pengisi paduan suara yang berasal dari SMP Negeri 1 Kota Jambi dan membawakan lagu Mardua Holong yang dinyanyikan oleh Omega Trio. Sandi, JEK TV, melaporkan.